Iya, kesempatan berbahagia pada malam hari ini tentunya sangat berbahagia sekali. Iya. Spesial kepada rekan saya. Siapa? Mbak Vita, Dek Vita ya. Mbak Vita Elinda namanya. Elinda Putri. Oh, Elinda Putri, oke. Iya. Semoga menempati rumah baru menjadi Dan- berkah, rezekinya Amin. banyak, sukses selalu. Amin. Semoga jodohnya juga sudah ada Semoga yang... menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah, amin. Aduh, mawadah sakinah mawadah. Yang tadi sudah ada cewek-cewek, Iya. cowoknya nyanyi, Iya. ceweknya juga nyanyi. Ini setengah cewek setengah cowok apa? Benar? Aku kepengen nyanyi cewek cowok jadi satu. Oh iya. Langsung aja kita kasih. Tes dulu ya. Tes. Suara lanangnya tes ya. Ih, monggo. Testing, dites langsung blendring. Ayo dikasih satu tembang kali ini yang dibingkis dapatkan kesadaran CD-nya cukup 5.000 di toko material dan di apotek. Bukan bisa. Satu tembang buat Anda semuanya yang dari Jepara. Selamat malam, selamat berjumpa kembali. Sekian lama Thank you, terima kasih. Iku mau lanang apa wedok ya? Sik. Kan aku ngomong, lanang Eh. wedok ya. Lanang wedok toh. Oh ngono toh? Lah ya. Hansen ya? Di TV ada Hansen, di sini ada siapa? Maaf. Nah, kalau kamu membedakan saya dengan Hansen beda. Kalau nama saya malam Christine. Oke. Kalau siang Waloyo. ulang lagi mas. Oke, aku duet dengan ini Limbat ya. Limbat. Iki biasanya nak wong wedok ana tumone iki ana corone ya. Sekian lama ku di rantau ingin ku cepat pulang ke kampung halaman. Delima sahur dikasih tepuk tangannya buat Pastor. Satu persembahan buat anda semuanya. DJ Spesial buat yang ada di sini Jepara. Bergoyang lagi. Satu tembang koplo bareng-bareng lagi ya. tanam betul di tanah, tanam di tanah doli, bersihku yang tercinta, kini jauh di sana.
stop sih. Perawan kok koyo ngono ya, Mas. Lah iya. Lha perawan kok munggah kok sikil jempol tok kuwi lho. Lah tak kirain ki yo. Lah ki yo seneng nek ngono kuwi. Awake dhewe padha lanange, Bro. Wis pokoke awake dhewe lanang, kowe lanang ngomong jujur. Kowe mbek koyo ngono kuwi gelem ora? Susah aku. Kowe aja ngomong ngono tak susah piye. Kowe ndek bojo kok ngono ki penak. Musim udan gendenge botol langsung kono mlumpat. Benekke. Cepet mati. Lho kok iso? Kabotan. Alah ya Gusti. Jajal Mbak, ambung sik Mbak. Ambung ora apa-apa. Ora ambung. Yakin kowe ra salah tak isin malah ngisin-ngisini kowe. Diambung sik. Engko tak ro, diambung. Ambung sik. Nah. Tepuk tangannya mana dulu dong. Ya Allah Gusti. Perawan saiki kok lemu-lemu. Kita goyang lagi, setuju? Kita goyang lagi bersama Roma, setuju? Udah ya Mas. Udah. Ya oke, lanjut. Goyang. Wandu kabeh. Burung terbang melayang, terbangnya dari Jawa. Kekasihku yang tercinta, kini entah di mana. Coba tepuk tangannya mana dulu dong buat Jepang. Thank you sesama rekan-rekan yang di belakang. Selamat malam. Banyak daunnya, untuk membangun kata, kekasihku yang tercinta, ini milik orang. Aku tak menginginkan abang akan kembali. Sudah puas belum? Belum. Kita goyang lagi bro. Wes siji tok ya.